Къэрэшей-Шэрджэсым и Цӏыхубэ Зэӏущӏэм и депутатхэм я хэхыныгъэ махуэхэр зэфӏэкӏащ. Къапщытэж абы кърикӏуахэр. Адыгей Республикэм щӏэнхабзэмкӏэ щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ. А цӏэ лъапӏэр къыхуагъэфэщащ лъэпкъ ӏэмэпсымэхэмкӏэ Ридадэ ансамблым и художественнэ унафэщӏ Жумай Алий. Адыгэбзэр кууэ джыным ехьэлӏа проектхэм заубгъу. Хьэбэз еджапӏэм этнокласс цӏыкӏу къыщызэӏуахащ. Фи пщэдджыжь фӏыуэ адыгэ редакцэм гъубж икӏыгъуэхэр къызэӏуех иужьрей махуэхэм я къэхъукъащӏэхэмкӏэ. Тхьэмахуэ блэкӏам зэры-Урысейуэ щекӏуэкӏащ хэхыныгъэхэр. Къэрэшей-Шэрджэсым и цӏыхухэри хэтащ а мыхьэнэшхуэ зиӏэ политикэ ӏуэхугъуэм. Махуищкӏэ екӏуэкӏыну хэхыныгъэхэр сентябрым и хым сыхьэтыр им мэрем пщэдджыжьым щӏидзат. Ди республикэм и хэхапӏэ щӏыпӏэ щитӏрэ тхущӏрэ зым я деж цӏыхум ди Конституцэ хабзэ нэхъыщхьэм кърит хуитыныгъэм тету, балигъыпӏэм иува дэтхэнэми ӏэ иӏэтыну къытохуэ лъэкӏыныгъи иӏэщ. Республикэ къалащхьэм апхуэдэ щӏыпӏэу тхущӏрэ щырэ иӏэти, я бжэхэр зэӏуахат сыхьэтийм икӏи ӏэ зыӏэтын хуейуэ щӏатха цӏыху 203-м щыщхэм къекӏуэлӏэн яублат ипэрей махуэм. Нобэ хабзэкъэгъэщӏ къулыкъум хэтхэр хыдох. Нышэдибэ фыслъэгъуа зэр уи лэжьапӏэм хэтхэр зыкъомыр уи гъусэу укӏуаракъэ дэ? Нтӏэ, зэрыгупу ди лэжьапӏэр зэщӏыгъуу ӏэ тӏэтыну дыкӏуа. Республикэм и политикэ гъащӏэм дей мыхьэнэшхуэ зиӏэ ӏуэхугъуэ нобэрей махуэр. Хабзэкъэгъэщӏхэр ди гъащӏэм дейкӏэ куэду елъыта ди гъащӏэми, экономикэми, политикэми. Мы гъэм япэ дыдэу ӏэ зыӏэтыну цӏыхухэм ящыщу щӏатхат къалэдэс ныбжьыщӏэу щихрэ пщыкӏуплӏрэ. Ахэми екӏуэлӏэну лъэкӏыныгъэ яӏащ къалэм и хэхапӏэхэм. ӏэ здаӏэта щӏыпӏэ пщыкӏутӏым бюллетенхэр зэрабж иджырей техникэ ӏэмал зыбжанэхэри къыщагъэсэбэпащ. Хэхыныгъэхэр Къэрэшей-Шэрджэсым и деж зэрыщекӏуэкӏам кӏэлъыплъакӏуэ минрэ ныкъуэрэ щӏыпӏэхэм я деж щылэжьащ. Ахэм дэнэ дежи я гъусащ хабзэхъумэ къулыкъум хэтхэр. Хэхыныгъэхэм кърикӏуахэр мы махуэхэм къытехуэнущ печатым. Къардэн Заремэ, Бостанов Алий, Мыкуэ Ренат сымэ Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. 19плӏы, 19тху еджэгъуэ илъэсыщӏэр зэрыкъэралу щаублэжауэ тхьэмахуэ етӏуанэр йокӏуэкӏ. Хьэбэз районым и еджапӏэ къулыкъущӏапӏэхэм я бжэхэр зэӏуахыжащ, зэгъэзэхуэжыныгъэ лэжьыгъэхэр здекӏуэкӏ зырызхэм я деж щымыхъукӏэ. Ахэми нэгъуэщӏ бжыгъэхэми къытхутепсэлъыхьащ цӏыхухэм щӏэныгъэ ягъэгъуэтынымкӏэ Хьэбэз район администрацэм и къудамэм и унафэщӏ Сидакъ Жаннэ. Псоми ди еджапӏэхэм линейкэхэр щекӏуэкӏахэ гъэ еджэгъуэм и щӏэдзэжыгъуэм ехьэлӏауэ. Мы гъэм дригушхуи хъунущ езанэ классым нобэ 370 сабийуэ апхуэдиз къекӏуэлӏауэ ди еджапӏэхэм щыӏэхэщ. Ди еджапӏэхэм нобэ а бжыгъэ къэзгъэлъэгъуар иджысту хуабжьу дахэу, хуэфэщэну а езанэ классым къэкӏуахэр кърагъэблэгъахэщ. Егъэджакӏуэ а классым щылэжьэнухэр нобэ псом деи, школ пщыкӏуплӏым деи зэтегъэпсыхьахэу, хуэфэщэну лэжьыгъэр хэгъуазэу апхуэдэу нобэ щытщи, къекӏуэлӏахэщи, адэ-анэхэмкӏи, адэ-анэхэмкӏи, нобэ езы сабийхэмкӏи сэ хуабжьу, ну, сыарэзыщ жысӏэ хъуну езыхэри зэрыарэзым. Егъэджакӏуэфӏхэм япэщӏэхуа нобэ сабийхэр, езанэ классым къэкӏуахэр. Еджапӏэхэм я унафэщӏхэми хуабжьу лэжьыгъэ зэтегъэпсыхьауэ джысту кърагъэблэгъа илъэсыщӏэри, мис мы илъэсыщӏэ еджэгъуэр кърагъэблэгъащ, абы техьащ, абы хуэлэжьахэщ. И жытӏэ хъунущ нобэ дарэзыуэ гъэ еджэгъуэ щӏэддзэжам и зэтегъэпсыхьэныгъэм. Лэжьыгъэ ухуэныгъэхэр иджыри тӏэ йокӏуэкӏхэщ, мис гимназиер къатщтэмэ, Куэшхьэблэ дэт гимназиер къатщтэмэ, абдежым мис мы мазэм и кӏэм дей догугъэ, дыпоплъэ я лэжьыгъэу хъуар, лэжьыгъэ джысту щекӏуэкӏыу хъуар и кӏэм нэсыну. Гимназиер Алыхьым жиӏэмэ, октябрым и пэхэм де щызэӏутхыжыну. Ботэщей-щэ? Ботэщейм, нтӏэ, мис псоми доцӏыхур Ботэщей Малый Зеленчук школым де. Школым и щхьэр мис мы уэ къехам зэрытритхъахэр. Мы махуэхэм а еджапӏэм сыдыхьэри мис дыгъуасэ сеплъа къуэдей а еджапӏэм лэжьыгъэ щекӏуэкӏхэр. Мис мы мазэм и кӏэм ари и кӏэм нэсыну ахуэдэу яухуэ лэжьыгъэхэр. Жыпӏэн хуейщ икӏи текъузауэ жысӏэну сыхуейт, лэжьакӏуэ пэрытхэр а ӏуэхугъуэм иджысту и щхьэ зэрахъуэкӏынымкӏэ, еджапӏэм и щхьэ зэрахъуэкӏынымкӏэ псэемыблэжу а ӏуэхум зэрыпылъыр. Лицейр-щэ? Лицейр, мис псоми доцӏыху, лицей щӏэуэ нобэ дощӏ, ящӏыр мы территорием де. Япэм лицейр здитам, Пушкина 15 жыхуиӏэ урамым тета лицейм и пӏэкӏэ иджысту лицеищӏэ ящӏыр-тӏэ. Нобэ къатщтэмэ, а лицеищӏэм нобэ сабийуэ щӏэбгъэтӏысхьэфынущ щитӏрэ хыщӏрэ сабийуэ. Ар зимыуасэ щыӏэкъым. Алыхьым жиӏэмэ, январь 25 года мис абдей дыщогугъэ лицеищӏэр къызэӏуахыну. Мис мы гъэ еджэгъуэ къихьам сэ сысхуейщ захуэзгъэзэну адэ-анэхэм. Я сабийхэм дахэу, тыншу, узыншэу къакӏэлъыплъу, сабийхэми сыхуейщ яжесӏэну мис мыхуэдэ псалъэкӏэ захуэзгъэзэну. Нобэрей махуэр къэвгъэсэбэпу, нобэрей махуэм къэфпщытэфыр къэфпщыту, гъэ еджэгъуэ дахэ, гъэ еджэгъуэ узыншэ, гъэ еджэгъуэ угъурлы псоми яхуэхъуну. Адыгэбзэр кууэ джыным ехьэлӏа проектхэр Адыгэ Хасэм и къыхэлъхьэныгъэкӏэ ежьащ. Хьэбэз районым апхуэдэ лъэбакъуэ япэ дыдэу зычахэм мызэ-мытӏэу нэӏуасэ фахуэтщӏагъэххэщ. Япэ дыдэ адыгэ классри зыщежьари, гъащӏэм щызыгъэувари Хьэбэз курыт еджапӏэм и егъэджакӏуэ емызэшыж Адыгэбзэ Хасэм и унафэщӏ Шэрджэс Расьятщ. Иджы а проектым, узэрыщыгуфӏыкӏынщи, зеубгъу. Абы теухуа теплъэгъуэр игъэхьэзыращ Къардэн Заремэ. Сентябрым и пэщӏэдзэ махуэм и нагъыщэхэм ящыщу классым иджыри щӏэтщ шырыб гъэпщахэри удз гъэгъа дахэхэри. Абы я гъусэщ япэ махуэм цӏыкӏухэм жаӏауэ щыта усэхэри. Зыужь нэхъри бжьыфӏэ, лъагэу уи щхьэр ӏэт, ди пщэдей къэкӏуэнур уэ уи анэмэтщ. Еджапӏэщӏэм зэгъуэхьыж, мазищ пӏалъэр яухащи, псори гуфӏэу зэхохьэж. Ирипсалъэ адыгэлӏ адыгэбзэм, тетыхункӏэ мы дунейм адыгэпсэ. Адыгэбзэ, уэ си гъащӏэм хьэл-щэныфӏхэр къыхэплъхьащ. Сыбгъэгушхуэу сытым щыгъуи, уэ си гъащӏэм ухэлъынщ. Дыгъэ, дыгъэ, къепс, къепс, дыгъэ нур, къепс, къепс, ди псэр тхуогъэхуабэ, губгъуэр тхуегъэдахэ. Гъашхэ, гъашхэ, уэсу къос, гъашхэ, гъашхэ, уэсу къос. Фи мурадхэр къывэхъулӏэу, насыпыфӏэ фыхъуу, мамыр гъащӏэм фрителъхьэу фыпсэуну сывохъуэхъу. Быз, бызу, пыту щытыж, быз, бызу, пыту щытыж. Нобэ къызэрыкӏуэ еджэгъуэ махуэщ иджыпсту екӏуэкӏыр есэп дерсращи, бжыгъэхэр иджыри зэ къапщытэж, ди лъэӏукӏи ахэр егъэджакӏуэм адыгэбзэкӏэ жарегъэӏэ, мыпхуэдэ класс къызэрыунэхуам щогуфӏыкӏ Адыгэбзэ Хасэм и унафэщӏри. Нобэ етӏуанэ классым этнокласс къыщызэӏутха. Мы этноклассыр дэ къыщызэӏутхыр етхуанэ классым къэса нэужькӏэт, ауэ езыгъаджэ Хъупсырокъуэ Фатимэрэ адэ-анэхэмрэ си дей зыкъысхуагъазэри, хъунумэ, етӏуанэ классым дэри дыхуейт этнокласс, апхуэдэу адыгэ джанэ цӏыкӏухэр ящыгъыу, адыгэ бостейхэр ящыгъыу, нэхъ кууэ адыгэбзэр, хабзэр, тхыдэр яджу Ди сабийхэр етӏуанэ классым щыщӏэддзэнущ. Дыхуэмей ди лажьэ жысӏа, хуэкӏуэ тхуэмыгъуэтыр жытӏэри, дызэпсалъэ, дызэхуазэхэщ аби. Мис мыпхуэдэу сабийхэм я адэ-анэмрэ Фатимэ Кадыровнэрэ и жэрдэмкӏэ етӏуанэ классым ди етӏуанэ этноклассыр къыщызэӏутха. Атӏэ, дапхуэдэу, сыт хуэдэ ӏэмалхэмкӏэ адыгэбзэм зэрыдрагъэхьэхынур цӏыкӏунитӏэхэри нэхъыжьыӏуэхэри? Ди еджапӏэм и унафэщӏ Иринэ Мухадиновнэ сыхьэтиплӏ къритынущи, зыр адыгэбзэр нэхъ кууэ яджыну, етӏуанэ сыхьэтым анэдэлъхубзэр хуиту ягъэбзэрабзэу, актерское мастерство, пьесэ цӏыкӏухэр ягъэувкӏэрэ, усэхэр жаӏэурэкӏэ етӏуанэ сыхьэтыр апхуэдэу лэжьэну. Итӏанэ дыщэидэ ди еджапӏэм и деж къыщызэӏутхащ. Дыщэидэкӏэ мыс хъыджэбз цӏыкӏухэр абы кӏуэнущ. Ари къригъэблэгъащ щэнхабзэмкӏэ уардэунэм щылажьэ Шэрджэс Аминат. Дэ ди еджапӏэм щылажьэу сыхьэт бжыгъэ иритри, дыщэидэ дэ ди еджапӏэм деж щекӏуэкӏыну апхуэдэу къригъэблэгъащ. Абы къинэмыщӏауэ Азын Мадинэ театрыр иӏыгъыну къригъэблэгъащ. А ӏэщӏагъэ дызыхуейм сабийхэр зыхуэдгъэсэным хуеджахэр. специалистхэр жыхуэтӏэхэр, ахэр ӏэщӏагъэлӏхэр, ахэр къригъэблэгъащ. Апхуэдэ къабзэу гъущӏым елэжьынухэщ, пхъэм елэжьынухэщ. Атӏанэ. Пщыгъуэми адыгэ орнамент гухьэрхэр, жыпхъэ. Нтӏэ, нтӏэ, ахэр ящӏыну, уагъэхэр ящӏу зрагъэсэну, хадыкӏыу зрагъэсэну. Мыбы къащохъур хадыкӏыфмэ-щэ, мис а вышивание жыхуиӏэр-щэ, ари дыщэидэу къащохъу. Дыщэидэм езым и ӏэмал иӏэжщ, а вышиванием къыщхьэщызыгъэкӏ ӏэмалхэр иӏэщи, мис ахэм хуигъэсэну, а тхыпхъэхэр къызэрыхахыу щытар, сыт тхьэмпэм къикӏыр, сыт бзу цӏыкӏум къикӏыр, фащэм традэ хъунур, пыӏэм тращӏыхь хъунур, мис ахэм псоми хуигъэсэну. Етӏуанэ классым къыщыщӏэдзауэ ныбжь къэскӏэ теухуауэ программэ иӏэнущи, а программэмкӏэ еджэнухэ. Абы къынэмыщӏауэ физкультурэр, физкультурэ урокри модулу хэдгъэхьа. Сыт абы къикӏыр? Адыгэ джэгукӏэхэр щащӏыну адыгэ физкультурэм и деж. Музыкэм и деж мыстыр адыгэ уэрэдхэр зэрагъэцӏыхуну, адыгэ мыстхэр, уэрэдусхэр, жыӏакӏуэхэр, къэфакӏуэхэр, сытми гъуазджэм хуеджэнухэ. Апхуэдэу, и трудым и деи мис мыбдей езыхэм псоми модуль, адыгэ модуль, межпредметная связь жыхуиӏэр дерсу зэджу хъуам и дей яӏэу апхуэдэу къекӏуэкӏынухэ. Шэч къытомыхьэми хъунущ адрей класс къызэрыгуэкӏхэм лъэпкъ классхэр куэдкӏэ зэрефӏэкӏыр. Мыпхуэдэ къызэрымыкӏуэ классым зэрыхэсым щыгуфӏыкӏхэм ящыщщ Даур Асани. Сэ етӏуанэ классым сыщӏэсщ. Фи классыр сыт хуэдэ, Асанэ, жыӏэ? Адыгэ класс. Мы уи бостейри ара къыщӏэкӏын щӏыпщыгъыр, ара? Мыр псоми хъыджэбз цӏыкӏухэм ирагъэда къызэрызгурыӏуэмкӏэ, аракъэ? Щӏалэ цӏыкӏухэм лӏо ящыгъыр? Нобэ ящыгъкъыми, адыгэ джанэ ящыгъын хуейт, аракъэ? Фиӏэ адыгэ джанэ щӏалэ цӏыкӏухэми яӏэ? Нтӏэ. Нтӏэ, сыт мыдей нэхъ гъэщӏэгъуэну хэплъэгъуар фызэреджэм? Адыгэ хъыбархэр къыджаӏэ, усэхэр къыджаӏэ, адыгэбзэкӏэ псори зэрекӏуэкӏыр сигу ирохь. Япэрей пцӏащхъуэкӏэ узэджэ хъун ӏуэхугъуэт япэ дыдэу мы еджапӏэм и мызакъуэу республикэ псоми ягъэщӏагъуэу лъэпкъ класс къызэрызэӏуахауэ щытар. Ахэр нэхъ класс балигъхэм хэсхэм ящыщт. Иджы мис, япэ классыр къэзыуха къудейхэм хэсхэм пащэ а ӏуэху щхьэпэр. Пэщӏэдзэ классым сызэрылажьэрэ куэд мащӏэри, япэ дыдэм программэм сыкӏэрыува, абыи сыщӏыкӏэрыувам щхьэусыгъуэ иӏэ, сыту жыпӏэмэ ди сабийхэр урысыбзэм нэхъ зратауэ, урысыбзэкӏэ нэхъ мэпсалъэ, адыгэбзэхэр я унагъуэм илъыжкъыми, адыгэбзэр нэхъ кууэ зэдгъэщӏэн, адыгэбзэм нэхъ кууэ делэжьын жысӏэри сеувэлӏащи, Сыщогугъ си анэ-адэхэми къыздащтэу ди сабийхэр адыгэбзэкӏэ псалъэу дыщӏыжыну. Ар фӏы дыдэ жыпӏэр. Зэщхьэщыкӏыныгъэ жысӏэри сыноупщӏа. Иджысту иджыри къыбгурымыӏуауэ пӏэрэ махуэ бжыгъэ къудей зэрыхъуари? Махуэ бжыгъэ зэрыхъуар иджыри къызгурыӏуэщакъым. Сыту жыпӏэмэ гъэмахуэ псом урысыбзэмкӏэ ирипсэлъахэр адыгэбзэкӏэ иджыри гугъу дохь, гугъу дохь, иджыри щӏэддзэжа къудейщи, ауэ зедгъэсэжын. Классщӏыб лэжьыгъэ диӏэщи, абдейхэми пыддзэжынущи, Алыхьым жиӏэмэ, псори къыддэхъуну согугъэ. Мыпхуэдэ классым къыщӏигъэкӏхэм я бзэм къинэмыщӏауэ, лъэпкъым фӏыгъуэу бгъэдэлъхэр я гъащӏэм екӏуу хэпщауэ зэрекӏуэкӏынур, адыгэ дунейм хащӏыкӏыу, абы и фӏыгъуэхэр ипэкӏэ зыгъэкӏуэтэфын щӏэблэ къахэкӏыну нэхъыжьхэр щогугъ. Къардэн Заремэ, Мэлхъуэжь Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Иужьрей махуэхэм Мейкъуапэ щызэхэтащ Адыгэ щӏэнхабзэм и хэгъуэгупсо фестиваль. Абы и къызэӏухыныгъэм хэӏэтыкӏауэ фӏыщӏэ къыхуащӏри, Адыгей Республикэм щӏэнхабзэмкӏэ щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ цӏэ лъапӏэр къыхуагъэфэщащ лъэпкъ ӏэмэпсымэхэмкӏэ Ридадэ ансамблым и художественнэ унафэщӏ Жумэ Алий. Ридадэм и ӏэмэпсымэхэм я зэщӏэжьыуэ макъым куэд щӏащ адыгэ утыкур зэригъэбжьыфӏэрэ. Абы къыщагъэӏэрыхуэ дэтхэнэ макъри лъэпкъым и блэкӏам ухэзышэж джэрпэджэжщ. Зым иришажьэрэ адрейм пидзэжу, макъамэхэр мэхъу гущӏэм ирикӏуэрэ псэм ехуэбылӏэ. Цӏыхур дунейм къыщытехьэкӏэ и анэм. Сабийр игъэжеиным щхьэкӏэ гухэлъ уэрэд жреӏэ. Цӏыхур акъыл балигъ хъумэ, е сымаджэ мэхъу, е сэ сщӏэрэ уӏэгъэ мэхъу, зыгуэр мэхъури, абы и ныбжьэгъухэр щӏэплъ щыгъуэ ящӏу щыта, къызэхуосри трагъэу, абдеи уэрэд жаӏэ. Цӏыхур дунейм щехыжрэ аргуэру зы уэрэд щыӏэ, гъыбзэкӏэ йоджэ. Ар щӏэжызӏэр цӏыхум сыт щыгъуи а макъамэр и гъусэщи, макъамэр дэтхэнэ адыгэм, дэтхэнэ цӏыхум хэту къызолъытэ сэ. Жумай Алий Редадэм и пашэу утыкухэр зэригъэбжьыфӏам фӏыщӏэ хэха къыхуащӏхэм къыдэкӏуащ иджыблагъэ Мейкъуапэ деж щекӏуэкӏа хэгъуэгупсо фестивалым гу къызэрылъатари. Ауэ сытми заслуженный работник культуры Адыгеи жоуэ нобэ Алик къыфӏащакъым. Сэ къихьауэ, къилэжьауэ, действительно игъэлъэгъуа культурэр, ди оркестрыр дэнкӏи хэта, а фестивалым оркестр хэта. Япэ увыпӏэ, етӏуанэ увыпӏэ жыпӏэми, ещанэ увыпӏэми. И юбилейный фестивальный мыстым Гран-при среди всех. Абы къэфакӏуэхэри хэт, уэрэджыӏэхэри хэт, сэ сщӏэрэ оркестри хэт, инструментальная музыка, солистхэри хэт. Вот абыхэм хэплъэжри юбилейный фестивалым гран-при кърата. Ар зи фӏыщӏэр Алик. Лъэшэу тигуапэу Адыгэ Республикэм и Лӏышъхьэ ышӏыгъэ унашъом тыкъеджэ, Адыгэ Республикэм культурэмкӏэ изаслуженнэ ӏофышӏ зыфиӏорэ щытхъуцӏэр Джумае Алий фагъэшъуашэ. Хуабжьу ди гуапэт ар Петрович апхуэдэ гулъытэ къызэрыхуащӏари, ар тӏэ илъэс бжыгъэкӏэ Редадэм и руководителу Редадэр абы кӏуа. Фӏы дыдэу къацӏыху, фӏы дыдэуи къалъагъу, ар тӏэ уникальный оркестр. Адрей регионхэм щыщхэри къыбгъэдыхьурэ Петрович, тӏэ Петрович зымыцӏыху яхэмыт сфӏощӏ абдей илъэс дапщэ хъуауэ зэдэкӏуэхэрэ, къыбгъэдыхьурэ къехъуэхъурэ. Шэджэм псыкъелъэхэм Чегемский водопад жыхуиӏэ ансамблым я лӏы гупыр къэтэджри, нобэ дынехъуэхъуну дыхуей жари абдей дызэхэтым. Уэрэдышхуэ къыжраӏэщ, дахэ дыдэу ӏэгу къыхуеуэщ, пщӏэшхуэ къыхуащӏу. Мыпхуэдэ гулъытэрэ фӏыщӏэрэ Алий къилъэщыным и щӏыбагъ дэлъщ лъэпкъ щӏэнхабзэр хъума хъуным телэжьэнымрэ ар узэщӏынымрэ хуищӏа хэлъхьэныгъэхэр. Езым игу къегъэкӏыж Адыгейм и утыкум зэрихьэрэ куэд дыдэ зэрыщӏар. Советскэ жэуэ щыӏа абы щыгъуэ къэралыгъуэр апщыгъуэм куэдрэ дыкӏуэу щыта. Дни литературы искусства Карачаево-Черкесии, в Адыгее, ахуэдэ къабзэу в Кабардино-Балкарии, Ставропольский крайми, уеблэмэ Николаевской область Украинэм ахэр къэткӏухьу щыта. Абы къинэмыщӏауэ Адыиху ансамблым, цӏыхубэ ансамблым сыхэту гастроль куэдрэ дыкӏуа. Сыщеджэм щыгъуэ Карачаевск сыдэсу абы я къэфакӏуэ гупым сыхэт, Домбай жоуэ яӏати, абыи сыхэту мазэ, мазитӏ, уеблэмэ къуажэ здэщымыӏа, сценэ здэщымыӏа Тхьэм ирещӏи, Адыгейми а хы Фӏыцӏэ ӏуфэм шапсыгъхэр здэпсэуми, зы къуажэ иӏэу къыщӏэкӏынкъым, псори къэскӏухьа. Адыгейр, республикэр сэ си хамэкъым. Сэ срогушхуэ абы. Срогушхуэ, пцӏым сытемыхьэнэ, сыту жыпӏэмэ, Адыгэ республикэм абы и щӏыхьыр уиӏэу ар сэ лъагэу къызолъытэри, Тхьэ игъэпсэухэ. Музыкант бжыгъэм яӏэщӏэлъ ӏэмэпсымэхэр зэдэхъуу ягъэӏурыщӏэныр, ар дахэу ӏуныр, цӏыхум ягу дыхьэу гъэпсыныр а псор зылъэкӏрэ адыгэ макъамэр зыгъэзу щӏэнхабзэм и жьэгур зыхъумэ Жумай Алий и цӏэ къызэрыраӏуар хъуащ зыдэлажьэ гупымкӏи лъэпкъымкӏи хъыбар гуфӏэгъуэ, зригушхуэн ӏуэхугъуэ. Мамхэгъ Беллэ, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Адыгейм щӏэнхабзэмкӏэ и Министерствэмрэ республикэм щӏэнхабзэмкӏэ и цӏыхубэ купсэмрэ къызэрагъэпэща хэгъуэгупсо фестивалыр зэхэтащ махуищкӏэ. Икӏи ар хуагъэпсащ адыгэ лъэпкъым и щӏэиныр хъумэным, ӏуэрыӏуатэм, щӏэнхабзэм, ӏэпэӏэсагъэм хуэӏэижьхэр къэтӏэщӏыным. Мы гъэм абы хэтащ езы Адыгейм, ди хэгъуэгум, Къэбэрдей-Балъкъэрым, Ищхъэрэ Осетие-Аланием, Шапсыгъым щыщхэр. Фестивалыр хуабжьу дигу ирихьа, и къекӏуэкӏыкӏэри зэрырагъэкӏуэкӏри, дызэрырагъэблэгъари, псори ӏейуэ дигу ирихьа. Къэрэшей-Шэрджэсым бгъуэдэкӏыу дэ ди гуп Черкесиер, уэрэджыӏэ гупыр дыщыӏа. Утыкум къитлъхьар Даур Аслъэн и уэрэд Бгырыс нысашэ уэрэд жыуэ и Тут Мишэрэ Лидия Хангериевнэрэ я уэрэд Сощӏэ, сощӏэ жыуэ. Хуабжьу ягу ирихьа къыдбгъуэдыхьа даже хэт зытхатэр мы, хэт зытхар мы уэрэдыр жаӏэу къыдбгъуэдыхьэу къытщӏэупщӏахэ. Осетием къикӏауэ зы адыгэ щӏалэ цӏыкӏу дигу ирихьа уэрэд жиӏауэ, Абрэджхэ Нухь уэрэдыр Къэбэрдейм къикӏауэ Чегемские водопады жыуэ адыгэ коллектив, уэрэд жыӏэ гуп хуабжьу дигу ирихьа. Ахэр ӏэджи щӏауэ доцӏыху, хуабжьу ди гур хагъахъуэ дедэӏуху ахэм. Хьэбэз куейм и щӏэнхабзэм лъабжьэ иӏэ къудейкъым, атӏэ пкъи къудами иӏэщ. Икӏи кӏуэ пэтми абы заубгъу, зашэщӏ. Мис ар къыщагъэлъагъуэ дэнэ щӏыпӏэ утыку имыхьэми. Абыхэм ящыщти адыгэхэм я хэгъуэгупсо фестивалми екӏурэ ещхьу хилъасэри я зэфӏэкӏхэр ягъэлъэгъуащ. Хуабжьу ди гуапэу, ди гум ӏэфӏу къинэжыну дыкӏуэри дыкъэкӏуэжа. Япэрауэ, дыщыкӏуэм Шевгеновский районым драгъэблагъэ абы дыдыхьэри, Хьэкӏуринэхьэблэ жыхуиӏэм абдей концерт дыта, концертым дыхэта. Абым къэбэрдей гуп хэта, Моздокские адыги жыхуиӏэм ахэр хэта. Абдейм уэрэдищ щыжытӏащ. Къыхэзгъэщыну сыхуейт зы уэрэдыр дыщыкӏуэнум уэрэдыщӏэ ебгъэтхын хуей. Ар дауэ тщӏамэ хъуну? Зэманри мащӏэ къытхуэнэжати, Цагъэ Арсен ди дей къекӏуэлӏауэ щытти, сеупщӏа, Арсен, мыпхуэдэу, мыпхуэдэу Черкесиер драгъэблэгъащи, уэрэдыщӏэ дытхын хуей. Укъытщхьэмпэфыну пӏэрэ, уи уэрэдыр жытӏэну тхуейт дигу ирохьри, щыжысӏэм, фэстыну жери занщӏэу къыдитри, дытхри, езыми игу ирихьа, абы щхьэкӏэ тхьэгъэпсэушхуэ жытӏэн хуейт, уэрэдыщӏэ абдей дыщыдгъэлъэгъуа, хуабжьу ягу ирихьа. Абым дыкъикӏыжри, етӏуанэрей махуэм езы Майкоп дей театрым концерт а фестиваль дыдэр екӏуэкӏати, абдейм уэрэдитӏ щыжытӏа, абдейми хуабжьу дигу ирихьа. Адыгэм и хъугъуэфӏыгъуэхэм ящыщт гъуазджэ лъэныкъуэри, ари зэрыхуэфащэкӏэ фестивалым щагъэлъэгъуащ ди хэгъуэгу ӏэпэӏэсэхэм. Икӏи гупым и пашэ Даур Аннэ иригушхуэу дыщегъэгъуэзэж абыхэм я цӏэкӏэ я щхьэ ину зэралъагъужар. Ашыбокъуэ Азэмэт и ӏэмэпсымэ, и ӏэрыкӏхэр здэтша, инструментхэр шыкӏэпшынэ, ӏэпэпшынэ езым ещӏ ахэр зэрыфцӏыхукӏэ. Абы пэмыщӏу Адышэс Азэмэт абым сэхэр ещӏ, адыгэ сэхэр ещӏ, адыгэ салъэхэр ищӏу, япэрейхэр зэрыщытам хуэдэу ищӏыжурэ хуабжьу сэ дахэхэр ещӏ. Абым пэмыщӏыжу япэрей адыгэ шабзэрэ шабзэшэрэ. Абы пэмыщӏыжу а шабзэри зэрылъынур, шабзэшэхэри зэрылъынури япэрей адыгэхэм диӏэу зэрыщытам хуэдэ къабзэу ищӏыжауэ, восстановить ищӏыжауэ ахэр итша, хуабжьу ягу ирихьа. Илъэс къэс дыкӏуэми, дапщэрэ дымыкӏуами, выставкэ дапщэрэ дымышами, хуабжьу яфӏэгъэщӏэгъуэну йоплъ. Азэмэт и работэхэр Ашыбокъуэм, абы и шыкӏэпшынэ, ӏэпэпшынэ къамылхэр зэуэ, ну, апхуэдэ ису жысӏэкъым сэ. Хэӏэтыкӏауэ зи цӏэ жыпӏэмэ зыхуэфащэ ӏэпэӏэсэхэм я ӏэрыкӏхэм гулъытэ хэха хуищӏащ Адыгейм щӏэнхабзэмкӏэ и министрми. Зэуэ жиӏащ ди щӏалэхэм я лэжьыгъэр зэрыгугъумрэ нэм екӏуу зэрыгъэзэщӏамрэ. Фестивалым и иужьрей махуэм екӏуэкӏа гала-концертым министрым Адыгейм и ӏэтащхьэ Къумпӏыл Мурат къыбгъэдэкӏыу фӏыщӏэ яхуищӏащ адыгэм и лъэпкъ хъугъуэфӏыгъуэхэр езыгъэфӏакӏуэрэ зыхъумэхэм. Мамхэгъ Беллэ, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Иджыблагъэ екӏуэкӏащ «Голос Евразии 2193 гъэ» жыхуиӏэ лъэпкъ журналистхэм я урысейпсо зэпеуэр. Абы къызэщӏиубыдащ зэрыкъэралу и журналистищэм нэсым я лэжьыгъэу щищ хуэдиз. Диплом щхьэхуэкӏэ и цӏэ къраӏуащ ди лэжьэгъу Джанкиозовэ Мединэ игъэхьэзыра Лъэпкъ хабзэхэр зыфӏища и тыгъэм. Апхуэдэ къабзэу Алийхэ Айшэти режиссер лэжьыгъэ нэхъыфӏ жыхуиӏэри къратащ. Публицистикэм и корреспондент Савенкэ Ольгэ и Ди зэманым и лӏыхъужьхэр жыхуиӏэми диплом къилъэщащ. Къыхагъэща тыгъэхэм елэжьа телеоператорхэу Бостэнхэ Алийрэ Мэлыхъуэжьхэ Олегрэ Аракелян Михак жэуэ я хэлъхьэныгъэхэми гу лъатащ. Фӏыщӏэ тхылъхэр здагуэш махуэщӏ зэхыхьэм хэтащ ди къэрал телерадиокомпанием и директор Казиевэ Светланэ. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэр техьэ-текӏщ. Хьэуам и хуабагъыр махуэм нэсынущ 93-м, жэщым 70-м. Жьыр къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метрищ-плӏым нэс напӏэ дэхьеигъуэм икӏуу. Хьэбэз махуэм градус 92-рэ жэщым 70 иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ хуабэр махуэм 93-м нэс дэкӏуеинущ, жэщым иӏыгъынущ градус 70. Черкесск махуэм 92-м хуабэр дэкӏуеинущ, жэщым градус 70-м тетынущ.